So, wir sind zurück. Immer noch ein bisschen geschockt, schockiert von uns selbst, frustriert. Wobei eigentlich nicht. Wir hatten ja bis eben noch gedacht, dass wir hätten nichts ändern können. Ja, naja. Aber anscheinend hätten wir die gute Kenny doch retten können. Jetzt Drück schauen wir uns mal Enter, an. genau. Oh, jetzt schauen wir uns mal an, wie das hätte, wie es jetzt weitergeht. Zurück auf Streife, ich freue mich. 187 at 5810 Murata Avenue. Homicide wants you over there. The coroner thinks the broad was whacked using the army morphine. Don't say anything, Roy. Just get over there. Aber immer noch mit Roy. Oh, ist mir schlecht. Da! Ich weiß gar nicht, wo ich hin muss. Wo war der Exit? Das ist ja eine andere Station, also. Ach, da steht's. What's with that getup of yours anyway? I should start introducing us as Detective Earl, Wie lange ist das denn hier, ey? Phelps. Your interest in my appearance is starting to get me worrying. Oh, was ist denn das hier für ein... We're a dysfunctional couple now. People judge me with you on my arm the same way they would a fat broad with a 5 o'clock shadow. Guck mal. I really hope you're joking, Roy. I'm not gonna ask. You can drive. Wie er immer noch fröhlich ist. Da ist ja jetzt kein Streifendienst, also. Seem distracted. We recovered the morphine. Some of it might be unaccounted for, so what? That's life. We did our job. Closing one case opens another. Do you have any idea what is really going on while we're wasting our time following this stuff? Are you going to tell me? The deals being done right now will change the face of LA forever, and we're wasting our time on some hunk. Someone's little girl. Visit the morgue at the end of the month when the John and Jane Does are cremated. Their percentages. The odds for and against lightning striking. Ja, aber ich bin trotzdem noch. Ja. So, das ist jetzt kein Trost. Das ist irgendwie... Wir haben es halt einfach verkackt. Wir müssen es jetzt besser machen. Oh ja, bitte. Mord! Ich meine Mord! Wir wollten doch zur Sitte. Ja, da sind wir also. Second floor, apartment 6, in the back. Thanks. Ja, wir gehen dann schon mal vor. Bukowski, you made homicide. That I did. Bukowski! Good to see you, Phelps. You two want a hug? Or can we get on with this? Relax, Rusty. Bukowski! 26 years old, fashion model. Found in the tub by the cleaning lady, Mrs. Reynoldson. She called it in. We heard Carruthers thinks... Carruthers likes to make work for people. Overdose of sleeping pills. Falls asleep in the tub. Rest in peace. Case closed. Ja, das kennen wir. Here, here. Mal is Galloway. 100% that it's murder. Do you mind if I take a look around? Sure. Go right ahead. Bukowski! Oh Gott! Alles wieder gut. Alles wieder gut. Bukowski ist da. Oh, die Presse ist auch weg. Da. Möglicher Selbstmord. Phelps? Mal, we've had a look around. Rusty thinks it's a waste of time. What's your theory? Come on, Mal. Tell us why we were dragged down here. If the victim was alive when she entered the tub, water would have entered her lungs. The water is violently churned in the windpipe as she drowns. The result is that a lot of foam is generated. This foam is found at the mouth and nostrils in almost all cases of real drowning. Notice anything about our Vic? Nix. Kein Schaum. Be my guest. Kein Schaum. Take a closer look at her head and neck. The neck is bruised pretty badly. Wie gut er wirkt. Ja, die hat übrigens auch. Du kannst auch mit WASD, ne? Wegen der Maus. Die ist eingeschränkt. Oh, Igitt. Ja, aber da macht er nichts weiter. Da ist doch Hämatome. Jo. Abgebrochene Fingernägel. Ja, Bruising on the forearms and these look like bite marks. Very good. Wirklich. Boah, dass die immer so aussehen, die Leichen. Immer abgebrochene Fingernägel. Naja, wenn du
Ring. A very unusual ring. I could be wrong, but it looks like a black sapphire. The eyes are a classic sign of morphine, and the bruises tell their own story. I think one man held her down and another held her arm and injected her. They put her in the bath to try to cover it as a drowning. And spread a trail of barbiturates. Take a look around outside on your way out and see if you can find the Surretts. It would make my theory. And morphine would have been very quick, and there wouldn't have been much of a struggle. Okay, so find two guys who recently bought Surretts and weren't junkies, and you might be onto something. This is her in these photos? She's something else. Na, cool. Don't think this is any use to us. Einmal Haare kämmen. Pretty girl like that? Maybe she was having trouble with Ich some glaube, du boys. musst draußen weiter gucken. Maybe she got her heart broken. Ja, ne? Hier drin ist eher Couldn't nicht so. take it anymore. So she ran herself a Was haben wir denn bath, hier hin? down some pills, and then she just drifted off. Essen. Nee. I don't know. Julie, she always had so much fire. So much drive. Noch mehr Pillen. Sorry, There. It's okay. Looks like barbiturates. Genau. No shit. Eine Puderdose. Oder was? Noch mehr Pillen. Klimper die Bimper. Barbiturates. What else is rattling around in this thing? Hä? Was geistert da drin noch rum? Moment. Dass du es auch gelesen hast. Ja. Julia Rondell, eine Kapsel nach einer Mahlzeit einmal täglich. 20 Kapseln, Benzedrin, Stoneman's We should speak to a Praxis. doctor. Prescribing both drugs would make her life a roller coaster. Und Wächter mit Pfeil. Süße Schachtel. Entschuldigung. Muss denn das sein? Quality English smoking jacket. I don't know anyone under 45 who would wear one. Okay. Ist da im Bett noch was? Nö. Gut. Och, Herr Kollege. Ich bin geblitzdingst. Da gehen wir aus dem Weg jetzt. Hör mal auf. Na guck, Bilderchen. Ah, das Model. There she This is. is all top end of town stuff. Gives us somewhere to look. Nö. Eher nicht. Aber vielleicht ein anderes. Das andere. Hier gucken. A modeling assignment. Could be. Aha. Der Scene, Hollywood Boulevard. Ich arbeite dienstags 11 bis 16 Uhr. Leistet ihr mir noch Gesellschaft? XXX. Frag nach Miss Rondell. Küsse, Julia. It's a place to start. Trotzdem wird das andere noch angeguckt. Ja, aber sowas von. Beautiful girl. Clothes certainly aren't from the Sears catalog. Nein, auch näher angucken, bitte. Überraschung. Aber der Vollständigkeit halber. Genau. So, doch, Ja. ist Kann man mit der noch Was ist denn reden? I'm Detective Phelps. I'm here to try and help Julia. Do you mind answering some questions? Virginia Reynoldson, I'm just so shocked. I feel like there's something I should be doing, someone I should call. We can make those calls, ma'am. Who needs to be notified? That's just it. I don't know. Miss Julie doesn't have any family in town. Ach, Julie. Someone has to set her affairs in order. Mr. Henderson, maybe? Who else is there? I don't know. If you give the details to the other detectives, ma'am, they can try and get in contact. Na, fragen wir doch mal. Die Putze. Was Miss Randall depressed about something? Upset? No more than normal. Irgendwie hackt's gerade.
Jetzt ist wieder da. Ich würde sagen Wahrheit. Oder? Nee, ich weiß es nicht. Ich weiß es auch nicht. So she wasn't mad at anyone in particular. No, men were usually besotted with Miss Julia, not the other way around. I don't think Miss Julia was ever in love with anyone. Scheiße. Did Miss Randall have many friends visit? I'm not sure. I only come around twice a week. Ja, entschuldige mal, du findest euch dreckige Wäsche jetzt. Mach doch keinen Schmarrn. So, also anzweifeln auf jeden Fall, Entschuldigung. Ja, aber auf jeden Fall. 2 Verdächtige, Herrenhausjacke. Ja, aber das beweist ja nicht, dass sie Es kann immer noch einer sein, ne? hatte. Ja. Ich wäre für anzweifeln. Ja. Das ist ja auch schon wurscht, wa? Men friends, Mrs. Reynoldson. Spill it. I will not spread gossip about Miss Julia. She was very nice to me. I don't care if she was the Virgin Mary's sister. Who was she humping? You The changed beep. the sheets. You're disgusting. If you're going to take that tone, I won't answer any more questions. Roy. Oh Mann. What was it like working for Miss Randall? Perfectly fine, officer. Jetzt aber anzweifeln. Mach einfach. Mrs. Reynoldson, it seems like there's something you want to tell me. She was very high-strung. Lovely one moment and screaming at you the next. She wanted it all, and she wanted it damn quick. Of course, being so beautiful, it seemed like she was going to get it. Not the way it's turned out, though, is it? Thanks, Mrs. Reynoldson. You've been very helpful. One of the other detectives will take your statement, and then you can go home. Haben wir einen Anzug Ja, freigeschaltet? ja, das Außenseiter-Outfit. Anziehen, anziehen! Wie war das Tab, ne? Nee, Escape. Outfits. Kann man die anders umschreiben? Halt, da war er. Was? Der Außenseiter. Oh, schick. Quite stylish, huh? Cool. Jetzt geht's ja ab doch. Ah, wrong direction. Cool. Fawn, Rusty, we'll take a look around outside and then follow up Fawn. these leads. Can you get some guys to run down the jacket? Bekowski! You think Carruthers has called it right? He rarely gets it wrong. I don't know. I'm a Galloway. I've met enough girls in my time who can't handle their dope. Wollt ihr nur aussprechen lassen? Oh Gott, erst in die Praxis. Erst in die Praxis. Das ist ein Gebiet, da fühle ich mich halbwegs sicher. Hallo. Da nehmen wir doch mal den Polizeiwagen. Hatten wir schon lange nicht mehr. Jo, nehmen wir glatt. You can drive. Can you drive to this one? Can you drive this one? Bukowski, Galloway, quite the little reunion in there. Almost brought a tear to my eye. They're good police. How would you know? You got promoted so fast you barely had time to learn their names. Let me fill you in. Bukowski's a pushover. Galloway's a drunk. You could learn a thing or two from both of them. Please. They couldn't work a vice case if their life depended on it. I don't see why they'd be any better or worse at it than me. I noticed you said better. Hubris disguised as humility. Kind of your trademark, don't you think? Why do you always twist everything? Galloway's got nothing to prove. He's been on homicide for years. And he's welcome to it. You're a terrier, Phelps, and that's what I need. Not some old bulldog who can't get up a flight of stairs without coughing up his lunch. Boah, recht hat recht, oder? Ja, aber Mann, hallo! Bukowski Das und ist so Galloway ein waren auch Penner. toll. Und ich wette mit dir, also bisher konnten wir keinen am Anfang leiden. Keinen. Weder Bukowski noch Galloway. Doch, Bekowski fand ich von Anfang an niedlich. Komm, Bekowski war putzig. Ja, aber Galloway und den jetzt auch nicht. Also Galloway ist so dazwischen und das ist aber der Oberarsch. Na, mal gucken, vielleicht, Richer, cleaner Boulder. Wo ist die was ist denn jetzt die Praxis? Ist das ja die Praxis? Das sieht doch nicht aus wie eine Praxis, oder was? Da drin vielleicht? Ah, Ja, doch, tatsächlich. goldene Türknopf. Griff. Oh, nö.
Irgendwo eine Anzeigentafel? Na. Nach was suchen wir denn? Wie hieß der Doktor? Weiß ich nicht. Kannst du ins Buch gucken? Ja. Wo war das? Hinweise? Nee. Hinweise? Wieso? Geht doch wo aus? Achso, Dr. Dr. Stoneman. So. Please take a look. Stoneman? Hä? Schon mal nicht da? Achso, da ist noch eine. Ah ja. Na toll, das hätten wir ja gleich machen können. Here, Dr. Stoneman, Office 505. 505. 50. Gibt's einen Fahrstuhl? Ja! Oh. Ich wollte gerade schon meckern. Welche Seltenheit. Ping. Lässigkohlen. Waren wir schon jemals in einem Fahrstuhl? Nein. Premiere! I swear, if we locked up every doctor in this town, Vice would be able to work half days. Oh. 505. 503. Ja, search for the... Hallo! Nicht in der Wand festbacken. Yes, sir, your name? LAPD, we'd like to see Dr. Stoneman. Dr. Stoneman is with a patient. Would you like to wait? No, we wouldn't. Tell him we want to see him now. There's no need to be rude. Save it, sister. Dr. Stoneman, I have some gentlemen from the LAPD here to see you. Send them in, please. I'll see this patient again after they've left. Siehst du, geht doch. Das way. Der sieht ja, also... Your investigation is much more important than my psychiatry. Dr. Stoneman, we are investigating the death of one of your patients, Julie Randall. I'm very sorry to hear that. Do you mind if we ask you some questions about Ms. Randall? Not if it doesn't compromise doctor-patient privilege, Detective. Ist das der, den wir auch immer in den Filmen gesehen haben? Nee, ne? Nee. Nee. Das denn nicht. Jetzt haben wir hier nur eine Frage, ist auch langweilig. Naja, in der nächsten Folge gibt's mehr. Tschüss.